Esta es una flor de Jamaica y no eso que te venden seco como flor de Jamaica. Esta es la flor completa. Lo que realmente te venden es el cáliz de la flor, que como pueden ver acá, cuando ya produce la bellota, pues ese cáliz se hace más suculento y esto se seca y pues es lo que se vende como Jamaica, de la que se hacen aguas frescas o muchas preparaciones culinarias. Y aquí adentro tiene la bellotita, que es donde produce las semillas. Miren, qué chulada de Jamaica, ¿eh?